Jöguli, hörku leikur, skildi að svona, já, hvað, 12-15 mínútur kannski? Já, mér fannst þetta svona kannski miðbygg setnaflegs, þær mættu bara gríðlega sterkari setnaflegin og hérna, unnu bara verðskuldaðan sigur, það var bara ekki tilokkunum það, það voru bara betri en við í dag en þetta var hörku leikur og hérna, örugglega það sem kom á skali í þessar deild. Hvað verður svona, já, í miðbygg setnaflegsins, hvað er það kannski sem að skilur að það? Ég held að þeim tíma voru við með einhverja sjö tæknifélag á einhverjum 8 mínútum og þær refsuðu bara og náðu þessu 4-5 marka forskoti og þá kom smá stress í mínar stelpur. En hérna, ég tel okkur að hafa lagt þennan leik vel upp, Svavarlaði varnarleikinn mjög vel upp og hérna, en mér fannst bara óþarfi að tapa þessum leik. Mikið skorað og já, margir leikmenn í beggja báðum liðum sem komast á blað með fleiri en 1, 2, 3 og 4 mörg. Þetta eru hörkulið bæði tvö. Jaja. Bara við verum vonandi í baráttunni ásamt fleiri liðum í deildinni vetur en hérna, framhæði betur í dag og það er eftir að mæta til Eyja. Og það er erfiður útöðvöldur þeirra? Erfiðasti útöðvöldur. Það er erfiðasti útöðvöldur. Takk fyrir það.